Пушылды асықстағы ша комиссариатында 17 шас толты салған 700 азыра ол санға тұрғызылар. Олар асықыз ташты паймақтарының база абаза городтың шеттері. Пішке керілбен бірдегізі халбысқа керек. Город аймақтардағы военкоматорның танығылары қазынының арышылыс министерстазынзар ызылшы. Анды пазағы шылды енжі кізе армия қабылыртып бүгін тұрғызылар. Олар имжеде сынықты ишчелер, анан комиссия аралышылары болғанын аңына алынжы шоқтазы апаршалар. Амғы ошатқа тұқысын түсті өттіру көрбен жөп солардың қасықтарын. Аза қолбас орнында болса, анализтер, остро бірек анализтер дейтір бал, аны көрбіліп жөпсіз. Аны ұжы призывға келсе, ане аны деп сана прайс арен көрбіліп жөпсіз. Пазының азғары табанына жеттірі. Халғын жечелерді оларының қазе пілтірті алыс барыпсты тұтанықтап шалар имжелер. Кішіктен сағары көп тұз компьютер кесінде отыс шалар. Анын сұлтан да қарық оды сенше, орқы сөйгі қойырқы сенше, қолы жаққа күз қозылы бенже. Имжелерінің жөптерін істелер оларының армия барғанже қазықтарын тұйтпалар оңдайлары бар. Бұл школьный тәрісіліміз, олар армия барығы күштіншелер, ұстар сіріншелер, байқасық болғандар, ептек шоғы армия барысқандар, баға жасы служит болғандар. Шетеріні санға алыр тоғыз, үш айға көрсіп барған. Базағы шылды болған ылы қолға повестка алар, сынықтығыны базуқ ертер. Ол тұсқа кемнерді бөз үгірдік заведение езіндері кіргіліп аларылар, олар армия диплом алған соныңына барарылар, а кемнерді бозының тең шастығыларынан қады служба ертер. Амғыр служит бөлшатқандар. Только служба не лапарщилер. Наряд тарга жюрбинчилер. Столовый да дежурит полбинчилер. Их кажаста мусяска житра конюр толару субчилер. Писяста, алтыжаста прай занятилер тосл барши. Суббота, бозрах, но выходной удайдам большилер. Тұршедан олар армия бар пастерлер. Ол тоғыз 1 апрельден 15 июльға житра барар. Россияның тиерігілі күстеріне асықстағы ша комиссариатынан барған олар қозылар.